bagi orang yang sedang haid atau nifas maka ia harus mengqada puasanya di luar setelah ia bersih dari haid dan nifas tetapi tidak mengqada salatnya ini berdasarkan hadis dari sahabat Ibnu Umar radhiyallahu an dan Abu Hurairah radhiyallahu an diriwayatkan oleh Imam Muslim. Mu'aza berkata kepada Aisyah, mengapa wanita yang haid mengkada puasa dan tidak mengkada salat? Aisyah lalu menjawab, apakah anda ini seorang berpemahaman haruriyah Maka aku berkata, aku bukan seorang yang berpemahaman haruriyah akan tetapi aku akan bertanya kepadamu untuk mengetahuinya. Ia berkata, perkara itu memang menimpakan kami. lalu kami diperintahkan mengqada puasa dan tidak mengqada salat. Hati-hati saudaraku sekalian. Banyak sekarang yang memerintahkan kita mengqada salatnya jika kita terlambat melakukan salat baru sadar misalnya. Maka ini adalah pemahaman haruriyah yang dinisbahkan kepada Harura, satu negeri yang dekat dengan Kufa. Dan bagi mereka itu berkeyakinan Khawarij yang disebut Haruri. Karena awal pertama golongan ini memberontak kepada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an ketika beliau menjadi khalifah dan negeri itulah dinisbatkan kepadanya dan kata Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fatul Bari semoga kita bisa mendapat pencerahan sehingga tidak mengkada salat kita Barang Allah